Hey there! Today we're talking about the post-emergence herbicides for potatoes and tomatoes. After the seedlings emerge from the soil, weeds can quickly take over your crops and reduce the yield. That's where post-emergence herbicides come in. As a post-emergence herbicide specific for potato and tomato fields, King's is a perfect one-step solution for growers because it can kill both broadleaf weeds and grass weeds and safe to the crop seedlings. King's has dual mode of actions. It can both inhibit cell division and prevent fatty acid synthesis in the target weeds. It can be absorbed rapidly by the leaves, stems, and roots of the target weeds, and the young growing points of the roots and shoots stop growing firstly. Then the target weeds start showing necrosis of growth points, chlorosis of the veins and stems, and eventually the whole weed plant dies. With simply one application of King's during the 2 to 5 leaf stage of the weeds, no more extra treatment. Growers can benefit from the faster crop establishment and less competition from the weeds, and eventually higher yields and margin. During years of field applications, King Sun technicians have received many good feedbacks regarding to King's from various markets. Let's take a look at this testimonial. Even though the application timing was late and the weeds were already high and long, King's still did a great job and controlled the weeds within 18 days after application. Let's listen to the feedback of the farmer using King's. شو تقول استاذ رعد بهالموضوع؟ والله هذا المبيد ممتاز وجيد. انت يعني طبعا هذا ما مرشوش، لان هذا القرنابيط اذا ترشه يهمدهن هن والقرنابيطات يطلع قبل. تمام، يعني هسه هذا ما مرشوش. هذا ما مرشوش. ونعبر هنا نشوف هذا المرشوش. هذا الدغل مرشوش. هذا الفرق. وهذا الدغل يعني كان عالي ومرشوش، مو حيل. يعني كان عالي حيل. ايه. لا هو متاثر هسه، بس راح يبدي يوقف ترى. يعني قبل ايش قد رشيت؟ خنسة توزيع شركة الحقل الأخضر، تم استخدام هذا المبيد بنسبة خلط ربع لتر لكل 100 لتر ماء على أدغال الطماطم. لاحظ هنا شغل المبيد، هاي الأدغال هي كلها منتهية. ايضا هذا المبيد اوسكار ما ياثر اي تاثير ما بيه على الطماطه. هاي الطماطه وهذا التزهير مالتها هنا صار، هذا التزهير مالتها واي تاثير ما بيه. نرفع هنا التصوير، هاي الطماطه غير مكافحه، هذا التاثير مالته. يعني هسه هاي غير مكافحه، ونجي هنا هاي مكافحينها. هذا الفرق جدا واضح، هذا الحقل مكافح وهاي المنطقة غير مكافحة. بسم الله الرحمن الرحيم، عندنا مبيد اوسكار الحقل الأخضر. استخدمنا هذا المبيد قبل فترة، يعني كان النبات بعمر صغير، متابعة الأدغال، وكانت تجربة، أول تجربة لاستخدام مبيد اوسكار على محصول الطماطم. واليوم عندنا اختبار انه هل المبيد اثر على التزهير او على شكل الثمار او سوى تشوهات او لا. نلاحظ هنا هذا النبات اي تاثير جانبي ما موجود عليه، بالعكس النبات نشط وبحاله سليمه جدا. نلاحظ هذا العقد مالته، ايضا هذا النبات هذا كافحناه مبيد اوسكار، يعني اي تاثير ما عليه، بالاضافه الى انه هو يقتل جميع الادغال. هذا مبيد اوسكار يقتل جميع الادغال الرفيعة والعريضه في محصولي البطاطا والطماطم، وهاي النتائج مالته. ماكو اي تاثير على العقد، خلاص هذا العقد الجديد مستمر. ايضا اي تشوهات والثمار ما موجودة، واي تشوهات والمجموع الخضري ما موجودة. ايضا هاي الطماطم مزروعة انفاق، كشفناها وكافحنا وبعدين رجعنا غطيناها، وهاي نتائج المبيد. Weed management has always been a difficult task to potato and tomato growers, as it directly affects the yield and quality. While Kinstudo from Kinpeynsong can help, it has been proven to offer weed-free condition to the crops, improving yield and maximizing profit. Kinpeynsong focuses on your harvest.